Ял хужалыхне адалындарас тілішпе республикра пызык үшсем дузайр тереші. Юлашки шиди жылдашеш, ял зенжи шырут малытла фермаба ведене худаяна е юзаза жинетне. Иртнернере елжік районжи шене ебеші алинже Бекуловын хрестшен хужалыхенже ферма ушреч. Теплінрек черетлі тебір сюжетра. Елчик районинчи Бекулов всем менелек рен ищен жинзен болна. Шерешнегам ланран и гибендешичима шылда хызен хужалықне ергелезе яна. Тырбул ақса еліне пәчек ферма худаяна. Пелдер Бекулов всем хужалыға сарас телевбе Чавашенрер деген келде вылық черлік фермине адандармалы конкурса құтшынза шындеру жу бұлзай пилік миллион денгелік пашалық болжығын еліне. Егебінде тұқырмы шылда племеной, мен, 5 миллионлық племену вылық елдемір. Вара шамдан де пушланзагар бирен Шакымбек Эшінде мен ферма хужалық не пысылада стезе, онда кивы, ку ферми земзен веш кивычы. Вон мен лери тебе ферманан дейбір реконструкции бетадах 5 миллион елзе, онда веш ремонт тұрымыр малдан ағынде, куынде ежіліні чоу мене ферми. Ондан шене ферма дымады тезе тадах шутларымырынде. Вылекезем нумайланаш, нумайланаш. Ежірне фермана шенерен шеклестелебе Бекулов всем негізіне улыштарза шенерен шыр әне вырнаштармалық видеха бартына. Фермыра әне сумалы шене еші оборудование вырнаштарына. Эшеген зәмбәлі пүлімзем ұйырна. Шылдалықне фермыра пілік шыр ширым тонны сәт суза әлме планлашы. Ял хужалық министрі Сергей Павлов палартыны тұрық, ялзынжи шақнашқал фермызем ұжылны, шене әш вырынезем бергелеме, ял хужалық не адаланма болжайды. Шак кажал хижил шиди семейный ферм Грандильме тивишреш от кунда паянгигун ябер от шиди фермер Хушинже Париул Бекулов полна и шак Грандни Ильзе шак видение строит туза подерня пол республики шиди Шинджен премеш итизем кажал тогда кельшул шак видение ярза худа ярза подерми леди зе шанапар. Пәчекірен ішеме қынықны үшін эстерларыма бұл әреймайш. Үрімеган мешен не пула, хой пұрнышне майлаштарза, пұз шумне пұз құрса мол бұғайд. Хойын жинжен үрі ятқы варайд. Республика қыларым Валя Оксана Александрова, Сергей Рябчиков.